Приготовь серьезно, если в рту без долгов. Оставлю в тайне все количество отрезанных голов. Министерство флоу, мы с улицы дворов. Налей еще для моей банды, мне так нравится их кровь. Я притягиваю женщину без нал или наличных. Миша, объясни им с интонацией язычника. Сделай мне ребенка, говори, что независимо. В моем приоритете только твердый и коричневый. Не существует порно, здесь похожее на наше. Подними мой член, я подниму твои продажи. И не трогай моих сук, иначе мы тебя закажем. Я перезвоню, окей, мы все уехали за газом. С утра упала ваш на карту. Обещал себе, что придется всех их трахнуть. Пацаны закинулись приветом фарту масти. Пока мы прям по трассе в колонках Анасти. Bon les gars, salut, on se retrouve pour une vidéo takeover, ça fait longtemps, petite vidéo rasso. On est le nouvel an, donc le 31 2025. On est parti avec les No Taken. Ceux qui ont pris un maximum de pulls et d'ensemble personnalisés, je sais pas si vous avez vu, je vais vous montrer. Et donc là on a été, parce que moi ma voiture, mes deux BM sont au garage malheureusement, et ma Yaris elle est pas prête pour l'instant, donc voilà, j'ai pas pu la prendre. Donc ici on est avec les frérots, je vais vous montrer ça. On est avec les deux séries blanches, voilà. Donc ça c'est leurs stickers les gars. Et on a fait une petite collab d'ensemble avec les frérots, je vais vous montrer. Une semaine j'ai arrêté. Moi j'ai dû tous les jours transpire dans mon lit, je fais des cauchemars. Voilà. Je rêve de quoi? Je rêve qu'il y a des serres, frère, ils m'attaquent. Moi je suis là. Il raconte n'importe quoi frère. Voilà, on attend les premiers spots et on va démarrer. Les gars, on arrive au takeover là. C'est entrée secrète, barrière fermée, privée. On arrive. Top frérot. Bien. Voilà les gars, là on arrive au premier spot. C'est un peu froid les gars, désolé, on est en hiver, on est le 31. Nouvel an, il fait je pense -2, -3. Je pense qu'on est dans une sorte de carrière, comme ça. Ça va drifton. Voilà, on est arrivé au premier spot les gars, ça commence à se chauffer un petit peu. Ça s'entraîne un peu là. Mais le spot, ouais, il est pas mal. Hein. Système 3. On a la petite 150 jet qui est là avec la bande sous le testo. Voilà. Voilà les gars, ça commence. Nouvelle année drift. С утра упала ваш на карту. Обещал себе, что придется всех их трахнуть. Пацаны закинулись приветом фарту масти. Пока мы прям по трассе в колонках Анасти. Я думаю, нас Бог обязательно простит. Все, что я хотел, безостановочно расти. Нашинские лягут за свою братву кости. Я работал дохуя на этот имидж и престиж. Я напутал ночь и день, по жопе просят мой ремень. Мой братвуха жесткий тип, а твой шутер он не тень. Если будем драться, вы орете, бля, не бей. Если сука мацал, то она как водолей. Не болеем никогда, на живых не зашивал. Потому что из-за скорость задела отирал. Потому мы акулы бродим так, тишина. Окружаем себя
теми, кто дела Если может барыга, решать. то серьезно. Если в рту без долгов, оставлю в тайне все количество отрезанных голов. Министерство флоу, мы с улицы дворов. Налей еще для моей банды, мне так нравится их кровь. Я притягиваю женщину без нал или наличных. Миша, объясним с интонацией язычника. Сделай мне ребенка, говорит, что независимо. В моем приоритете только твердый и коричневый. Не существует порно, здесь похоже на наше. Подними мой член, я подниму твои продажи. И не трогай моих сук, иначе мы тебя закажем. Я перезвоню, окей, мы все уехали за газом. С утра упала власть на карту. Обещал себе, что придется всех их трахнуть. Пацаны закинулись приветом фарту масти. Пока мы прям по трассе в колонках Анасти. Appelle-moi si t'as un plan B. Regarde ton plan bête. Jazz 31 quand on jazz. Filme pas à part pour la seule. C'est ça tu veux nous tester. Bien à tester. Parce qu'il paraît chez Dan Résine. Donc je viens tout mort pour le deal. Argent fait deal et bien le ment. Faites-nous c'est ça le garnement. Le gosse met toujours à jouer. Sur nous à proximité. Aucune menace, aucune promesse. Donc je vais mimer. Le geste qui en dit trop mec. Dans un an on va t'oublier. Illégalement. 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 Plein de chaînes, plusieurs billets, plein de banks, plein de petits soldats de moins de 20 ans, plein de clients qui attendent leur vin. C'est tout ce que mes gars veulent en vain. Billets mauves coupés en 20. Fier de ça, hey, enfin. Tous mes gars sont dans le grand bain. Yes, ah, hey. On vit de monnaie et on meurt de monnaie. Rie et pleure sur le bonnet. Rien qu'on fait que zoner, rien qu'on fait que sonner. À la oui de Rome et dis-moi où j'ai connaître. Qu'est-ce que tu veux que je fasse à part charbonner? Qu'est-ce que tu veux que je fasse à part charbonner? Enfiler les gants, les charpes, le bonnet. Enfiler les gants, les charpes, le bonnet. Hey. Illégalement. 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 Illégalement.
Milan. Motorsport, BWM, er wordt gearbeid over de grens. Money moet laat, ik hou het kort. Ik geef gas in die motorsport. Motorsport, in die BMW. Motorsport, bel 112. Arbeid, ik rij voor die GroenLinks, maar niet in de Tweede Kamer als klaver. PVDS, Partij van de Straten. Op de weg draaien, draai het wiel lagers. Jump in je house, Cordo. En niet genoeg, ik zoek Nordo. Ik heb mijn kompas en Congo. Rijd die pakken met die Congo's. Gerex is Sorro, Larre, Banna, Sorma. Fuck je vriendje, Parajok, Honda. Afrika 2 gegroes, op Honda. Alles wat Utrecht is de orka. Motorsport, BWM. Er wordt gearbeid over de grens. Money moet lang, ik hou het kort. Ik geef gas in die motorsport. Motorsport, in die BMW. Motorsport, bel 112. Ik strijf uit, piraten hier, laat die bitches thuis. Over de grens, ik kom weer niet thuis. Maar kom thuis met buitenlijke baan te schuiven. Motorsport, dit is geen game. Heeft deze 2 alle shit die gaat mee. Police en scheisse, dat is geen probleem. Geen Zulu door storm, dus gas op AB. Pak barricades, gaat was er doorheen. Utrecht City, we gassen direct. Gas in die fles, of plakken Semtex. Droppen we erop, zijn op pakken en weg. Motorsport, BWM, er wordt gearbeid over de grens. Money moet lang, ik hou het kort. Ik geef gas in die motorsport. Motorsport, in die BMW. Motorsport, bel 112. No food left on your line, famine. Damn it, watch out, no seagulls, I ram it. If you come to phone calls, I sell it. But still shaving a face, gel it.
still fucking with the Johnny Depp. Turn the beam on and gun you down, cause I'm out of breath. You caught a beat on accident, you was not a threat. I ain't verified on Instagram, but I got a check. C'est le bordel, j'ai pas réussi à parler depuis le début. Là, la vérité, c'est. Voilà, c'est bien. La vérité, c'est trop bien. Regarde. Fais vite. Ouais, il y a les condés apparemment là. Ça va bloquer. Force.